Oh, 446 baru lo kini ko. Iko nan dicabuik urang. Oh, itu. Yang iko nan suaro srek-srek basah tu. Yang ilang-ilang timbua tu, ya? Ya, srek-srek. Yang baibo-ibo tu. Bunyi itu suaro, eh. Hah? Desahan film dewasa. Hei. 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 Desahan, ye. Kalau mah tu, amuah sansaro urang dalam rimbo dinyo deh tu mah deh. Desa. Si Black tu kuaik bakaja kan? Ha. Lan talok saparonyo di si Black ni. Jahek lo, nan baru tibo ko, pado nan lah lamo kan? Itu nan viral, eh. Ah, iko iyo kan. Mulai-mulai apo lo, nan aneh. Iko, bayang ari bang tu. Amuah lo sabalik jantuang Porbi Jabar ko, cayia dek nan baru ko, umpamo. Alun talok di si Black nyo maka duo kali buka si Black. Ha. Nyo alun nyo mamanga le. Macam yang sanak lah, yo manangan kecek ang tu ke, paman 4WD tu. Hanyo 4WD sadolah, kue ko ka malawan so. Eh? Usah nan senior pai. Eh? Kue ko ka malawan. Iyo, ayo lah ya.